Эй, сыгъашхэ. Укъэкӏуэжа? Нтӏэ. Нтӏэ, сыт? Ахъшэ къуата? Уей къыдамыта. Щхьа? Нобэ ахъшэ тыгъуэ махуэщ, жыпӏэри сыкъэбгъэгугъа? Дэри дыкъагъэгугъат апхуэдэпсу. Къыдатакъым армыхъум. Сыт и щхьэусыгъуэр? Сщӏэкъым, сщӏэкъым, ей, уэ еупщӏ. Уеупщӏ хъуна, жьэу Алыхьым къыщӏитащ, уеупщӏ Ей, хъуна. къыбжаӏэура, къыбжаӏэкъым зыри. Алыхьым къуажэ псом зы цӏыху къамыгъанэу иратам уэ къуамытын. Укӏ адэ, кхъа. Ущӏэгуфӏэн зыри къэхъукъым сэ си гъащӏэм. Ахъшэ, ахъшэ. Мэ, нобэ къабзэ, пщэдей къызэт, пщэдей мыщкӏэ. Дадэ. Ей. Сыкӏуам, сыкӏуам ахъшэ. Узэдаӏуэ. Сынодаӏуэм. Ахъшэ щхьа ауэдэ хьэзыр пщӏырэ? Укъэмыгубжь. Дауэ сыкъызэрымыгубжьыныр? Дауэ сыкъызэрымыгубжьыныр? Дауэ? Укъэмыгубжь, ауэ мобыкӏэ сабиищ дыгъэщыгъэ хъужу диӏэраӏэ лъапӏэр. Ахэр уиӏэу ахъшэ сыт зэрыпщӏыжынур? Араӏэ гуфӏэгъуэ жыхуиӏэр. Ахъшэр къэдлэжьынущ, ахъшэри къыдатынущ. Тхьэ къэгъанэ, уэ сыпщыгугъамэ, ахьэри диӏэнутэкъым. Сыт жыпӏа? Ахъшэ ущӏэмытар жызоӏэ сыт? Хьэуэ. Уэ иджыпсту жыпӏар сыт? Иджыпсту. Ы. Иджыпсту жыпӏар жи. Накӏуэ хьэнтхъупс ефэ, зо. Хьэуэ. Жыпӏар жыӏэж иджыпсту. Дэнэ, дэнэ уздэкӏуэр? Хьэнтхъупсыр мэупщӏыӏу, накӏуи ефэ. Уей, сэ уэ хьэнтхъупс мыгъуэр уэзгъэщӏын. Мыдэ къакӏуэт зэ. Мыдэ.